xildhibaanka waqooyiga Mandheera Honorable Mecha Bashiir Cabdullaahi ayaa toddobaadkii hore booqasho ku yimid magaalada Raamo halkaas oo laga hirgeliyay mashruucyo kala duwan oo baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi waana xildhibaanka kaliya laga soo doortay waqooyiga Mandheera oo hirgeliyay 14 mashruuc muddo 4 maalmood oo kaliya xildhibaanka Mecha Bashiir ayaa kadib booqashadiisa dib ugu soo laabtay deegaanka Asxaabito halkaas oo laga hirgelinayay ceelbiyood cusub mashruucan ceelka ayaa la filay in wax weyn u taro nolosha dadka deegaankaasi gaar ahaan xilliyada abaaraha ugu horeen dadka deegaanka Asxaabito ayaa ammaan ku soo dhaweeyay xildhibaanka dhinaca kale xildhibaanka Mecha Bashiir ayaa sidana dhigiisa ka hadlay ceelka iyo xaaladda amniga guud ee degmada Asxaabito dhulkii geela lagu dhaqay dhulkii geela lagu dhaqay markuu Bashiir soo galaha biyo laga hele markuu Bashiir soo galaha biyo laga hele nimuuna yamale gaajawey baxde Bashiirow ina xaaji xilkii adi lagu igmaaday Bashiirow ina xaaji xilkii adi lagu igmaaday Bashiirow maadan baaqane beelabaad ku timid banjabi meeshay dhahaan meeshii biya laga duraay helikobtada iyo kaarabuuda kii artaad noogu keeni wiilkan waa wiil kulkulul koreebow nooga yeel kariinkan ku barye Bashiir baqar duubanow waryaa bilanow Bashiir belwadiyow balaayaalow ka qaba carrada meeshaad martana cadow caafimaad ku joog intaan soo mareen oo shaqadaan quruxda badan horta Asxaabito oo firish biyo kor loo qabaysay in la iyo maroodli dadka qabays run waxay arki doonaan markay biyaha firish kor ka furtaan waryaada nimanka MCA yaalka hay iyo meheshmoogiisa oo iswata ceelkaan biidnilaahi ilaahay biyaha naga sii hada laga arka gorgortan naajirna no malayna 5 sano soo dambo soo socod arwarkaas ma jira mise ma jira okay faataxada horta aan ku jimlina baashan ilaahay biyo macaan naga sii mid kala security waa sida loo sheegay annaga hadaan ahnay ree Asxaabito sub county waxaan naga go'on annagoo daadarankii mas'uuliyiinteena qabno meheshmuageen ahnala joogo MCA galna ay la joogan Mecha Bashiir asogaaminaya in qabiilaha aan wada dhalaniyo walaalka ahniyo muslimka isku ahniyo jiiraanka ahna inaan baadbaadino wixii far dheeraad la imaadana aan annaga gacanta dhabsina haday ayaga hatta naga gardaran yihiin aan dhahna arnaafic meey aan tashannimayo colna wiil ku dhintay wiil kuma dhashay ammaankaas inaan gacanta ku qabanna oo walaalaheen jiiraanaha u yeerna la tashanna diyaar mu ahan gacnaha li tusal markii thank you very much Mheshimiwa retired Mecha Bashiir MP Mandera North 2 MCS Shabito na Morotile na wase machiefs wacha nichukue nafasi hii nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha sisi wote tufike hapa. Ya pili wacha niseme vile mheshimiwa amewaambia hii maendeleo yote haingekuwa bila amani. Kitu ya kwanza kabisa tusingatie amani, tukue watu ya amani, hii maendeleo yote itakuja. Ya pili wacha niseme ya kwamba nishukuru wale our development partners kwa kulete mradi hii. Ya tatu wacha niwahakikishia kwamba mambo ya security kwa wale ambao watakuwa wanafanya kwa hii site security yenu itakuwa catered with our able OCS na pia KPR wetu hamtakuwa na shida. Sisi pia tuko hapa, we are not very far, tuta visit the site na kwa hivyo tutakuwa pamoja mpaka siku ile hii project itakamilika. iyo dhalinyar inay meesha joogaan maayl hadda ayagana kaligood meeshan ku noqdaan shaqada waa istaajinayn so taasna waa muhiim. Nikisema kidogo kwa lugha ya Kiswahili, leo ni furaha tele kwamba kwa watu ya Asxaabito
hasa Asabito Sub County Headquarters kwa ajili hii borehole ilifanywa survey kitambo, ikaangaliwa kama iko na maji, na leo tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba tumeanza kuchimba hiyo borehole ya Asabito Sub County Headquarters. Nashukuru watu wa Direct Aid, nyinyi mlikuwa mnajua wanaitwa African Muslim Agency, ndio watu wengi wanajua. Tunawashukuru kwa kutupatia hii project. Nimesema asante sana director na team yake ambayo wako Nairobi, pamoja na wale wafadhili ambaye walisema hii project lazima ianze. Tunashukuru sana. Kwa contractor na team yake pia nawashukuru kuja hapa. Tafadhali mjitolee ya kwamba msione mko mbali, mko nyumbani. Hii watu wote mnaona hapa ni watu ambaye wata make sure kwamba mko sawa wakati mnaendelea na kazi yenu. Feel at home, you will not have a problem. Tuko na viongozi, tuko na machiefs, tuko na mawazee na vijana wote wata make sure kwamba mpaka mmalize kazi yenu watakaa na nyinyi hapa. Hamtakaa peke yenu hapa. Ndio maana tumesema juzi wiki iliyopita nilikuwa hapa nikitaka kuzindua hii mradi. Kwa bahati mbaya gari yenu iliharibikia huko Wajia, nilikuwa najua, lakini leo pia mko hapa. So ahadi yangu ilikuwa wakati gari ya Rigio itafika hapa, mimi pia nitatoka pale popote niko, ndio nije at least niangalie na nishuhudie na nyinyi na watu ya Asabito kwamba hii borehole inazunduliwa. Na niko na furaha tele kwa na nyinyi leo hapa. So tunatumai ya kwamba hii itafanyika, na kwa watu wa Asabito na kila mtu mjue kwamba hii drilling na Mrodile Asabito Sub County Headquarters, unajua nini Sub County Headquarters? Hapana ward, Sub County Headquarters ni kwamba mambo ya drilling ikisha itakuwa na vifaa vyake, equipping pamoja na tangi. So itakuwa ni si ati ni mambo ya kudrill peke yake na kuacha. Baada ya kudrill then ile itafuata ni mambo ya equipping complete. So mkae mkijua namna hiyo, na tunatarajia kwamba inshallah biidhnillah karim tutapata maji tena kwa nyingi. Ikiisha mara moja tunaanza mambo ya kufanya equipping. Sasa Asabito mnajua sasa mkipata hii maji mko na dam kuko, mko na solar mini grid ambayo inaanza, na water supply ambaye county ilifanya inaendelea. Sasa hiyo inamaanisha kwamba nyinyi mtasaa sasa almost kuwa sawa na kama ile sub county nyingine ya Ramu. Mnajua sasa Mandera North constituency iko na sub county mbili, the old one ambayo ni Ramu ambayo imekuwa town kubwa sana sasa, na sasa ile imefuata ni Asabito sub county. So inshallah hata nyinyi mkiendelea polepole mtakuwa tu kama Ramu inshallah. So yangu ilikuwa ni hiyo tu leo, sina mambo mengine, ilikuwa tu nikuja kushuhudia hii kitu. Sitakaa na nyinyi sana, kwa ajili yangu ilikuwa tunifanye nini? Kuangalia na macho hii miradi ambayo iko na kuomba. Umeelewa? Mambo mengine ya security mnajua ile mambo ambayo ilifanyika juzi, ndio? Hata hiyo bado mimi nawaeleza nyinyi, tafadhalini mkae macho, tuishi kwa amani na jamii ambazo tuko neighbors. Sisi na watu ya Takaba, sisi na watu ya Banisa, wote ni mandugu. Mzabeka unajua hivyo? Watu ya Takaba si walikuwa mandugu kabisa. Hiyo uhusiano lazima irudi tena, na kusiwe na fujo yote hata. Juzi tulisema kwamba Asabito Sub County Security Team na Mandera West Security Team watakutana. Wakikutana watasuluhisha hiyo maneno. Sisi kama viongozi, mimi na ndugu yangu Adan Haji, mbunge wa Mandera West, tumesema kama tutafanya facilitation kwa hiyo maneno na tutafanya hiyo jukumu. So hiyo tafadhalini mkae kwa amani, mkae kwa raha, kwa ajili kama hakuna amani hii vifaa ingekuja hapa. Si watu wangesema hapana, hii watu wanapigana, yuko mrasi kila pale, wangerudi. Ndio maana amani ni muhimu. So tafadhalini hiyo pia na warai kwamba tukae kwa amani, tudumishe vile inatakana. So inta sayan kugi madi, salanta sayan kugi madi, ibalanta kaso baxa,
iyo riigii oo la keeno oo shaqada bilaawata markay dhamaatana ceelkii oo diyaar oo wax walba adana usoo noqono tahay waxaan rabaa reer asxaaba mashmuuca nala hadlaan umalaynaa arrintan nabadii annaga ma ku ceeraynaa jiraanaheen wargududa iyo taakaaba waxaan rabaa inaan si fiican ula dhaqanna hatta hadday qaldaba annaga aan qaabanna soo maha saasoo ma marka khayr laan siyaaradda security aan qaadanna ceelkanna maxsuumaha ku codsanaa asaga safar dheer soo maree ducadiisana si noo aqbala noo duceeyo oo ceelkan saliig biyo macaan naga sii aas noo duceeyo asana waa ka codsanaa insha allahu tacaala هذا مسألة كما سأنفع دونا صاحبته ما وورد كليح ما لبو وورد سأنفع دونا إن شاء الله تعالى أصحابي ورمرو ذلي أدي هذا وما سنتين أنا جو مقتي غورز مش ما وريجنا إلى مسعون سفر بنان كان كم غناي أنا جو بنان كم غنا زلال لي وحسد هاي أنا والله من ربا ريجا مش كن غنينا الناس كسوق يبقى ربا مش ما غنا وحنا هدي هذا ملك مو ذا هلا ويمانا وكسوق يبقى لا ما أنت نسيت أنا وسوق يبقى لي waxaan rabaa mid horeysan mashruuca mahad weyn u celiya markii waqtigeena la soo doortay mashruuca Ismaaciil mashruuca la fadhiisanay annakii ninkan waa fadhiisanay ragana waxa waa hadii ay qowl galaan ay ka soo baxaan maalintii horta labadan wiil oo yar hayasina maalintii chief jeeli jabaabi markaad noo maadeen waxa dhaadeen eel in laga qodo ogor weyn oo laga soo jeedo biyo annakan waxaan dhaanay ilaahan bariinaa meel ka dhaw biyo laga helaa ilaahay maanta ducadayn waa aqbalay ilaahayna waxaan ka baryaynaa biyo fiican aad ilaahay ceelkan naga siiya idinkan waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay quraan in marra meeshan ku akhrisin annakana marra dhinaan ka haynaa mideeda kale culayska labaad oo saxaabaayo isku ogeyn waxa waa arrinta isbitaalka insha Allah taala hawshiis waa ku dhex jirnaa mashruuca meejaagana waa ka warqabaa gaafanaagana waa la fadhiisanaa afartaan oo la jirna sida uu dhaqsada badan insha Allah taala iyadana waa shaqo laga qaban doonaa idinkan waxaan ka codsanaynaa أنا إسماعيل ولنا لك البحنا لدحدنا مارتين هاي تشيف عبي تشيف جيلو لدحدنا مارتين ميجا MCS كي كواسي للي وكيز ما مغشن إذا كان من نمان ندر دار مينا داد ولا النقدو ماركت إندان كله هردنا نكون إن شاء الله تعالى أنا سي دتك سفرت إحنا مرك إن شاء الله وسفرت هذا نبت قلي الله كوجيا أنا نبت الله نقديه كوا يقول نبت هذا يسون نقدان وماركت خير بركات نسكو ما الله نقديه اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عبد الله إبراهيم warbaahinta Ola Media degmada Asxaabito.